Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Лапка-лапка юр ҫӑвать. Синоптиксем вӑл пӑрпа тата ҫумӑрпа улшӑнма пултарать теҫҫӗ. Чӑваш Енри самолет пӗрремӗш. Ҫӗмӗрлери пӗртӑван Егоровсем Сколковӑри инженери хатӗрӗсен конкурсӗнчен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Ыр кӑмӑллӑ пулӑр, Шупашкар ҫыннисем йытӑ-кушака хӳтӗлеме митинга тухрӗҫ. Ҫулсем пӑрлӑк, юр вӗҫтерет. Хӗллехи ҫанталӑк ытти ҫултинчен кӑшт маларах ҫитрӗ пулин те ҫул-йӗре тата коммуналлӑ хуҫалӑха пӑхса тӑракансен сыхӑ пулмалла. Хӑрушӑ инкек сиксе тухмалла мар. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Канмалли кунсенче аслӑ ҫул ҫинче икӗ пысӑк авари пулнӑ. Иккӗшӗнче те ҫынсене турттаракан транспортпа. Водительсем ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнман, хӑвӑрт ҫӳренӗ. Пӗтӗм службӑсем, ҫул ҫӳрев инспекторӗсем васкавлӑ пулӑшу вырӑна вӑхӑтра ҫитнӗ. Хӗллехи вӑхӑтра хутса ӑшӑтмалли приборсем, кӑмакасем те тӗрӗс мар усӑ курсан инкек патне илсе ҫитерме пултараҫҫӗ. Иваново хулинче пурӑнакансем шар курни пирки пӗлтереҫҫӗ информаци хатӗрӗсем. Кун пекки 2013-мӗш ҫулта Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫире пулнӑччӗ. Ҫавӑнпа та ку енӗпе уйрӑмах тимлӗ пулмалла, газ тытӑмне вӑхӑтра тӗрӗслемелле. Ҫул ҫинчи лару-тӑру та кун йӗркинче. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ҫул-йӗре пӑхса тӑракан 10 пост ӗҫлет. Юра вӑхӑтра тасатаҫҫӗ. Техника юсавлӑ, хӑйӑрпа реагентсене ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Ҫавна май ҫул ҫинче йывӑрлӑхсем ҫук, терӗ транспорт министрӗ. Канаш хулинче пурӑнакансем ҫӳп-ҫап турттарманран шар кураҫҫӗ. Пухӑннӑ каяшсене тӗп тума 16 КАМАЗ кирлине пӗлтерчӗҫ канашлура. Михаил Игнатьев ҫак йывӑрлӑха ку эрнере татса пама хушрӗ. Канашлура Чӑваш Ен делегацийӗ Коми Республикине кайса килни пирки те каласа пачӗҫ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин промышленноҫ тата ытти енӗпе ӗҫлекен хӑш-пӗр предприяти ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркеленине палӑртрӗ. Иртнӗ канмалли кунсем тата Халӑх пӗрлӗхӗн кунне уявланипе палӑрса юлчӗҫ. Республикӑра ку енӗпе мероприятисем йышлӑ пулнӑ. Шупашкарта наци культурисен фестивалӗ, районсенче те уяв концерчӗсем иртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Пӗрлехи суйлав кунӗ иртнӗренпе икӗ уйӑх ҫитрӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин тата Чӑваш Енӗн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйларӗҫ. Паян республикӑра регистрациленӗ политика партийӗн представителӗсемпе влаҫ органӗсем ҫавра сӗтеле пуҫтарӑнса суйлав пӗтӗмлетӗвне сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫейри халӑхӑн 48 проценчӗ суйлав участокне килсе хӑй шухӑшне пӗлтернӗ пулсан, Чӑваш Республикинче ку кӑтарту 62 процентпа танлашать. Суйлав пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх тӑватӑ парти представительне депутат мандатне шанса панӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине Чӑваш Енрен пилӗк ҫын суйланнӑ. Единая Россия партирен Алена Аршиновӑпа Леонид Черкесов, Справедливая Россия партирен Олег Николаев тата Анатолий Аксаков, КПРФран Валентин Шурчанов. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем суйлав кампанийӗн ҫитменлӗхӗсене тата йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене те тишкерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, парти представителӗсем политикӑна тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ пулин те вӗсем пӗр-пӗринпе хутшӑнаҫҫӗ. Саккуна пурнӑҫлакан влаҫ тытӑмӗ те вӗсемпе час-часах тӗл пулать, депутатсен шухӑшне шута илет. Бюджет никӗсӗнче пурнӑҫ тӗллевӗсем республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗпе Валентин Шурчановпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. 2017-мӗш ҫулта федераци хыснинчен республика бюджетне 2 миллиард тенкӗ куҫмалла. Пысӑк пайӗ социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантарма каять, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Шупашкарти тӗп урамра поликлиника тума палӑртнӑ. Ӑна валли федераци бюджетӗнчен 760 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ҫитес ҫул ӗҫсем пуҫланмалла. Михаил Игнатьев федераци бюджетне палӑртнӑ чухне ҫакӑн пек объектсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Вӗсен строительствине ырана хӑварма юрамасть терӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ республикӑри халӑхсен ассамблейин ертӳҫипе те тӗл пулчӗ. Чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчи концерт-митинг Чӑваш Енре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх туслӑ пурӑннине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ, терӗ Лев Кураков. Кунта вӑл ертсе пыракан ваттисен канашӗн тӳпи те пысӑк. Аслӑ ӑрури ҫынсен шухӑшне тӗпе хуни малашлӑхра йӑнӑшсенчен пӑрӑнма пулӑшать. Канаш республика Пуҫлӑхне Чӑваш Енре пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсене тишкерме, вӗсене татса парас тӗллевпе тӗрлӗ ҫул-йӗр шырама пулӑшать. Республикӑри терроризма хирӗҫ черетлӗ вӗрентӳ вӗҫленчӗ. Сценари тӑрӑх террористсем влаҫ тытӑмӗн ҫуртне тапӑннӑ, унта ӗҫлекенсене тыткӑна илнӗ. Хула пуҫлӑхӗ умне ультиматум тӑратнӑ. Эпир мӗн каланине пурнӑҫламастӑр пулсан ҫак ҫурта ҫынсемпе пӗрле сирпӗтсе яратпӑр тенӗ. Террористсене хирӗҫ операци пуҫланать. Хулари халӑха хӳтӗлес тӗллевпе штаб хушма вӑй та чӗнсе илет. Вӗрентӳ вӑхӑтӗнче ҫурт хӑрушсӑрлӑхне те хак пачӗҫ. Штаб ӗҫченӗсем теракт вӑхӑтӗнче мӗн тумаллине ӑнлантарса пачӗҫ. Ҫӗмӗрлери пӗртӑван Егоровсем инженери конструкцийӗсен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӗнче мала тухнӑ. Унта вӗсем электродвигательлӗ самолет макетне ӑсталанӑ. Шкул ачисене ҫамрӑксен инноваци пултарулӑх центрӗнче вӗрентеҫҫӗ ҫак ӑсталӑха. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе пирӗн корреспондент тӗл пулчӗ. Шӑпӑрлансем мӗн пӗчӗкрен конструктор пуҫтарма юратнӑран ачасене ҫак кружока амӑшӗ илсе килнӗ. Ку питӗ усӑллӑ киленӗҫ тесе шутлать вӑл. Ачисемпе пӗрле вӑл яланах авиаспортпа техника ӑмӑртӑвӗсене тухса ҫӳрет. Шӑпах ҫак самолет пирки Ульянӑпа Егор Мускаври техника конкурсӗнче каласа панӑ. Ӑна вӗсем ҫулталӑк каяллах ӑсталама пикеннӗ. Самолета вӗҫтерме хӑнӑхса ҫитнӗ. Ҫакӑн ҫинче вара вӗсем чарӑнса тӑма шутламаҫҫӗ. Самолет вӗҫевне ҫӳлтен сӑнама ун ҫине видеокамера вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫӗмӗрлери вертикаль спортпа техника секцийӗ ку шӑпӑрлансенчен икӗ хут аслӑ. Токарь станӗсем вара 40 ҫул ӗҫлекеннисем те пур. Авиамоделировани кружокне ертсе пыракан Сергей Виноградов вӗсене ӗмӗр тӑршшӗпех пухнӑ. Кунта ҫӳрекен ачасенчен чылайӑшӗ шкул хыҫҫӑн авиаци енӗпе вӗренме каять е урӑх техника профессине суйлать. Егорпа Ульяна та ӳссен инженер-конструктор пуласшӑн. Кружока улттӑмӗш ҫул ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Пӗрремӗш самолет кӳлеписене хутран, картонран, пенопластран касса кӑларнӑ пулсан, халӗ йӗкӗрешсем радио ҫыхӑнӑвӗпе ӗҫлекен кӳлепесем тӑваҫҫӗ. Сколковӑра эпир пӗрремӗш хут пултӑмӑр. Унта нумай интереслӗ тата усӑллӑ япаласем куртӑмӑр. Пирӗн унта татах кайса курас килет. Сергей Виноградов каланӑ тӑрӑх, тӑрӑшса ӗҫлени ачасене конкурссемпе ӑмӑртусенче ҫӗнтерме пулӑшать. Эрнере тӑватӑ хут вӗсем кружока килеҫҫӗ. Килӗнче те ӗҫ хатӗрӗсене алӑран ямаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ пулӑшни те витӗм кӳрет. Шӑпах вӗсем хӑйсен пепкисене хавхалантаракансем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов. Хабаровскри тискер пулӑм хыҫҫӑн канмалли кунсенче Раҫҫейре чылай хулара митингсем иртрӗҫ. Аса илтеретӗп, икӗ хӗр йытӑпа кушаксене тытса асаплантарнӑ. Ҫак саманта вара телефон ҫине ӳкернӗ. Йытӑсемпе кушаксене хӳтӗлеме ыйтса Шупашкарсем те урама тухрӗҫ. Пирӗн пурӑнас килет, эпир вилме тивӗҫ мар. Паян чӗрчунсем, ыран ачасем. Ҫакӑн пек плакатсемпе Чапаев скверне 100 ытла ҫын пухӑннӑ. Кашниех хӑйӗн килти чӗрчунне илсе килме тӑрӑшнӑ. Ҫакӑн пек митингсем Раҫҫейри тӑхӑрвуннӑ хулара иртнӗ. Чылайӑшӗ йытӑпа кушаксене асаплантаракансене тӗрмене лартмалла теҫҫӗ. Акцие йӗркелекен Ольга Мышкина саккуна хытарма ыйтать. Тен, ҫавӑн хыҫҫӑн ҫынсем чӗрчунсем патне ыркӑмӑллӑрах пулӗҫ тет. Чӗрчунсене пулӑшакан Умка фонд урамри йытӑ-кушак валли апат-ҫимӗҫ тата ӑна туянма укҫа-тенкӗ пуҫтарчӗ. Паян иртенпе тӑман вӗҫтерет. Синоптиксем ыран та юр ҫума чарӑнмасть теҫҫӗ. Ку Чӑваш Ен ҫийӗн черетлӗ циклон иртнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗрле республикӑн кӑнтӑр районӗсенче йӗпе юр ҫӑвӗ. Майпен вӑл ҫумӑр евӗр ҫума пуҫлӗ. Ҫурҫӗр енче вара тӑман хуҫаланӗ. Темиҫе сехетрен вӑл пӑрлӑ ҫумӑр пулса ҫӗр ҫине ӳкӗ. Ыран каҫ енне ҫеҫ юр ҫума чарӑнӗ. Урамри температура та ӑшӑ енне каҫӗ. Руль умӗнче ларакансен уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Шупашкарта республика Пуҫлӑхӗн Кубокне ҫӗнсе илессишӗн самбо енӗпе Пӗтӗм Раҫҫей турнирӗ иртрӗ. Ҫӗршывӑн 19 регионӗнчен тата Казахстанран килнӗ икҫӗр ытла спортсмен хӑйӗн вӑй-халне кӑтартрӗ унта. Самбо спорт тӗсӗ пирӗн ҫӗршывра ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче йӗркеленнӗ. Тӗрлӗ халӑх кӗрешӗвӗнчен тухнӑ вӑл. Ҫак спорт юхӑмӗ тапӑнма мар, тӗрӗс хӳтӗленме вӗрентет. Унсӑр пуҫне чӑтӑмлӑха тата кӗлетке вӑй-хӑватне ӳстерме пулӑшать. Шӑпах ҫакӑ ҫамрӑксен шучӗпе илӗртет те вӗсене хӗрлӗ кӑвак кимоно тӑхӑнма. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансене саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енре физкультурӑпа спорт енӗпе аталанма майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫакӑ чӑваш самбисчӗсем тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартнинче те час-часах палӑрать, пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев. Спортсменсем икӗ кун 13 категоринче вӑй виҫрӗҫ. Паллах, ӑмӑртура ӑнсӑртран ҫӗнтерӳ пулмасть. Ҫул хыҫҫӑн ҫул кӗлеткене пиҫӗхтерме тивет. Анчах кунта кӑмӑл-туйӑм ҫирӗплӗхӗ те пӗлтерӗшлӗ. Кавир ҫине ҫӗнтерес туйӑмпа тухмасан пӗрремӗш пулаймӑн. Апла пулин те вӑйлӑ та ҫирӗп каччӑсем тӗшмӗше те ӗненеҫҫӗ иккен. Акӑ Пенза облаҫӗнчен килнӗ Сергей Толчеев. Ӑмӑрту умӗн нихӑҫан та ҫӳҫ касмасть иккен. Вӑл 56 килограмлӑ виҫере ылтӑн медаль ҫӗнсе илме пултарчӗ. Чӑваш самбистсем те республика чысне хастар хӳтӗлерӗҫ. Пухмачра икӗ ылтӑн тата тӑватӑ пӑхӑр медаль. Пӗрремӗш тата иккӗмӗш вырӑна тивӗҫнисем нарӑс уйӑхӗнче Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче тӗнче тата Европа шайне тупӑшма тухассишӗн кӗрешӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Промнефть пӗрлешӳ автомашина хуҫисене черетлӗ ҫӗнӗлӗхпе савӑнтарать. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вӗсем валли автопорт автозаправка хӑй алӑкӗсене уҫрӗ. Кун пирки малалла эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер йӑлӑр. Хӑтлӑ та меллӗ. Шупашкарта пурӑнакансемпе унӑн хӑнисем Промнефть пӗрлешӳн автозаправка станцийӗсене тахҫанах кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ. Черетлӗ станци те хӑй пахалӑхӗпе савӑнтарать. Унӑн клиенчӗсем вӑхӑта та, укҫана та перекетлеҫҫӗ. Ҫине-ҫинех тӗрлӗ акцисем иртеҫҫӗ кунта. Тӗслӗхрен, ҫакӑн пек карта уҫсан бонуссем пухма пулать. Унпа 3% йӳнӗрех пулать. Автопорта килекенсене меллӗ пултӑр тесе пӗтӗмпех шута илнӗ. Калӑпӑр, автомашина ураписене хӑпартнӑ вӑхӑтра пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Wi-Fi-па усӑ курма пулать. Ҫавӑн пекех кӗнеке вулама та, телефона зарядкӑна лартма та. Хырӑм выҫсан вара вӗри апат ҫитереҫҫӗ. Пӗчӗккисем ҫинчен те манман, вӗсене автопортра кичем пулмӗ. Автозаправка станцийӗн тӗшши вара, паллах, пахалӑхлӑ бензин. Раҫҫейри топливӑпа тивӗҫтерекен пилӗк завод хӑй таварне тӑратнӑ кунта. Дизель топливипе 92-мӗшпе 95-мӗш бензинсӑр пуҫне автопортра 92 плюс тата 95 плюс пахалӑхлисене сӗнеҫҫӗ. Вӗсене нимӗҫсен технологине шута хурса кӑларнӑ. Топливо пахалӑхне вара уйӑхне вунӑ хутчен тӗрӗслеҫҫӗ. Ахальтен мар кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче автопорт Раҫҫейри чи лайӑх заправка станцийӗ ята ҫӗнсе илнӗ.